Well, the place where I am standing right now, there was once a village there, and there are a lot of houses down there under this. People are trying to get their valuables, their livestock, their remains from this place. बात नहीं, अलबत्ता इतना कर सकता है कि फ़िलहाल ये देख लिया, आपको इधर यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, ये हमारे बहनें हमारे माएँ यहाँ पर मौजूद हैं। इनका घर बिल्कुल मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके हैं, वो अपना सामान निकालने में मसरूफ़ है। लकड़ियाँ भी शायद उसमें 5% या 3% जो नया मकान बनाएंगे उसमें काम आ जाएंगे, बाकी सारा ये जो ना एक्सपायर हो चुके हैं। And once there was a village here, and now people are suffering a lot at this place. They are getting rations, they are getting even water from very remote places.